Ine ndine Frederick Bile Malata, mmodzi mwa anthu amene ndimayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zochitika mu dziko lino la Malawi. Kwa masiku atatu ndidapanga chiganizo chokhala kutali ndi foni, kukhala kutali ndi social media, cholinga kuti ndipeze chenicheni chimene chili pa ground ndi chani. Kodi anthu amene ali pa ground akukamba zoti bwanji? Kodi amakamba zotani za ine ngati mwini Frederick Bile Malata? Kodi amakamba zotani ngati abeni Longwe? Kodi amawadziwa bwanji? Kodi aboni Kalindo amawadziwa bwanji? Nanga chimwemwe mphepo anthu amawadziwa bwanji? A Redson Muno anthu amawadziwa motani? Nanga Antanyiwa ndi ena onse mayina amene amangotchuka pa social media, kodi anthu pa ground amawadziwa motani? Choncho ndinapanga chiganizo chokhala kutali ndi social media, osafuna kugwira foni, kaya kupita pa kompyuta, kaya kupanga chikuyankhulapo, koma ndingopeza chenicheni chimene chili choti chili pa ground ndi chani. Ndikukhulupirira kuti akadakhala anzangawo ndikupanga zinthu ngati zomwezi zikadawapindulira, ndipo akadapanga research yabwino imene akanadziwa kuti kodi iwo ndi ndani. Yesu Khristu atakhala ndi ophunzira ake adawafunsa mafunso kuti kodi anthu amati akandiona ine, kaya akamva za ine Yesu, amati ndine yani? Ndipo ophunzira a Yesu adanena kuti ena amati inu ndinu Yohane Batizi, inu ndinu mneneri wotere, inu ndinu motere. Aliyense amapereka mayankho ake mmene anthu amamuonera Yesu. Ndipo Yesu adatembenuza funso lomweri nawafunsa ophunzirawo kuti nanga inu mumati mukandiona ine, mumati ine ndine yani? Ndipo funso limeneli lidakulira anthu amenewa, anakhala chete kufikira munthu mmodzi amene adalira kuti inu ndinu mpulumutsi, mwana wa Mulungu wamoyo. Ndipo Yesu Khristu adanena kuti si iwe amene wayankhula ichi, koma Mzimu ndi amene wakutuma kuyankhula ichi. Pakufunika kuti anthu ife tikamazikweza mu mtengo tizikhala tafufuza kaye pa ground, ndikumadziwa kuti kodi tikapita pa ground tikafunsa anthu kuti kodi anthu amati chani za ine ngati Beni Longwe, ndeti zimva zimene anthu anganenezo, ndi pamene munthu umadziwa kuti iweyo ndiwe ndani. Aboni Kalindo akadakhala kuti mwina achoke pa social media ndikupita kaye pa ground, ndikuyenda opanda foni, kukhala patali ndi kompyuta, osagwira china chilichonse for 3 days, ndi azifunse kuti kodi anthu pa ground amati Aboni Kalindo ndi ndani? Nanga achimwemwe mphepo ndi ndani? Nanga a Redson Muno ndi ndani? Nanga mukamati Antanyiwa, kaya mukuti a Game Changer, kaya mukuti a Mutoro, kaya mukuti a ndani, pa ground anthu amaona kuti ndi ndani. Kwa ine mmene ndafufuzira ndi mmene ndapezera, ndaona kuti anthu awa amangozitchukitsa pa social media pamene amangolongolola, koma pa ground palibepo dzina lawo. Ndipo atakhala ena apite ndithu pa ground apange zimene ndapanga ine, kukhala 3 days osagwira foni,
osalowa pa kompyuta, osayakhala pa social media, kaya ndi pa Facebook, kaya ndi pa WhatsApp, osachita listen to any audio, osachita listen to whatever, koma ndapeza zoona zenizeni. Ukakamba za Ben Longwe ndizovuta ndithu, zija zonena kuti zomvetsa chisoni, kuti ngakhale anzawo amene akukhala nawo ku South Africa akuamvera chisoni kwambiri ndi zimene akupanga, poganiza kuti mwina akhoza kulemerera, umoyo wawo ukhoza kubwerera chifukwa cha kuvutika kumene Ben Longwe avutika. Ndipo akuganiza kuti mwina akayamba kuti andipanga mademo, ndiuza anthu apange ma demonstrations, ndekuti papezeka anthu ena ake amene awayitane kuti ayi musapange ma demonstrations, kapena chipani cha opposition kuno ku Malawi akhoza kuwayitana nkuwachita pampu ini ndalama kuwauza kuti pangani ma demonstrations. Maganizo awo ali moteromo, koma ndizomvetsa chisoni kuti ngakhale angalire bwanji, ngakhale angatokote bwanji, koma pa ground anachokapo, pa ground palibepo. Ndipo imene adapanga Ben Longwe zobwera ndikuyambisa HRA, ndikumauza anthu kuti tiyeni tikamenye majaji, tikaoche makhoti, zimene zija zidapangisa anzawo ambiri ma activist kuluza morality pa ground chifukwa cha mabelo amene adapatsidwa, amene adamangidwa atalephera kupanga ma demonstration awo a HRA chifukwa cha Ben Longwe kutukwana majaji. Zimene timanena kuti munthu pamene ukupanga activism umayenera kuti ukhale ndi ma advisors iso amene amakhala kuti akulangize makamaka maloya. So Ben Longwe anapezeka zoti akutukwana majaji amene amakhala onena kuti ukapita kuti ufuna ukapanga ma demonstrations nde wina wake mwina wakakutengera court injunction, amene amakakuthandizani kuti achite vacate court injunction iyo ndi majaji. Majajiwo anapezeka kuti Ben Longwe adanena kuti majaji onse aphedwe mu dziko lino la Malawi ndipo kusakhalenso makhoti, zimene zimaonesa kuti dziko lino likhala lopanda malamulo, likhala lopanda kutetezedwa, anthu azingophana chifukwa amakhoti ndi amene amabweretsa mtendere pamene sipali mtendere. Mu 2019 2020 kutakhala kuja kuti anthu akulimbana kwambiri mu nkhani zokhuzana ndi zisankho, ndipo kunali kuja kuti anthu akanatha kumaphana, amene anabweretsa mtendere mu dziko la Malawi anali makhoti. So pano Ben Longwe zimene adayankhula zokhuzana ndi majaji, zokhuzana ndi makhoti kuti akaotchedwe, Ben Longwe analuza moralo pa ground. Kubwera kwa Boni Kalindo, Boni Kalindo ndalama atazipeza kuchokera ku activism kwa anthu amene adawapatsa ndalama kuti mwina azisokoneza boma la Tos Alliance, anakomedwa ndipo anapezeka zizoti ayankhula mawu onena kuti Malawi siomufera, kuli bwino kumapanga zako. Ndipo adanamiza Amalawi kuti iwowo akhala kumapita kumakapereka zinthu kwa anthu ovutika, koma adangopita kusalima ndi ukangovina kenako kumakajambulisa ndi mzimayi ndi ukanena kuti Malawi siomufera. Zimene zija zidapangisa kuti anthu onse amene amawasatira Boni Kalindo adabwerera mbuyo ndipo adakhala pansi. Lero Boni Kalindo akamabwera ndikumanamiza anthu kunena kuti tipitiyeni kuma demonstrations tikamuchose chakwera, anthu abwera ndikunena kuti Malawi osamufera uchi ndiye tizikapita kukapangaso mademo, kuli bwino tizipanga zathu. Ndipo kafukufuku waonesa kuti Boni Kalindo milandu yawo imene ili ku court ya kuzomba ili ndi ma conditions ena amene Boni Kalindo sakuyenera kuyitanisa ngakhale anthu pamodzi kuchita assemble mu chizungu,
kuchita assemble gulu kuti lipange activity ina yake. Kotero kuti tikhoza kuyamika kwambiri mwina boma ili kuti silimalisata zinthu zambiri chifukwa chonena kuti tinganene kuti likuchita practice democracy. Akadakhala kuti mwina ngati mmene akupangira aku opposition, ndikukhulupirira kuti akadakhala atapeza zifukwa zimene aboni kalindo akadakhala atafuniridwa kalekale, monga mlandu umene uli ku Zomba atakhala kuti akuyitanisa ma demonstrations kumabweresa anthu pamodzi. Aboni kalindo ali ndi akhoza kuchita contempt of court imene ikhoza kuapangisa kuti mpaka akhoza kumangidwa ndi kusapangisa ma demonstrations koma kukakhala ku ndende. Zimene mwina aboma ili akuzisiya dala kuona kuti mwina akhoza kumaona ngati kuti akamanga aboni kalindo atha kumango achukitsa, koma pali zifukwa zokwanira chifukwa zimene munthu akakhala kuti wanyozera chigamulo cha khoti amamangidwa ndithu, amamuchita revoke bail condition yake ndipo amakakhala ku ndende. So aboni kalindo sangakhale munthu amene akhoza kuguza dziko la Malawi ndi kuliuza kunena kuti tiyeni tikapange ma demonstrations ochosa president. Tikutitu ochotsa president amene ali opsa kwambiri, amene ali onena kuti galu akapana fupa iwe kumamulandisa fupalo amatha kuchosa fupalo, kulisiya fupalo ndi kuluma iweyo ndi kukusiya ndi chironda. Tidaonapo ife mu nthawi ya Bingwa Mutalika Lucius Banda atangoyambisa nkhani ya impeachment ku parliament kuti amuchose Bingwa Mutalika. Tidaona zimene zidawachitikira Lucius Banda paka kudabwera nkhani zokhudzana ndi skulu yawo MSE, tidaziona mmene zidathera Amalawi. Lero aboni kalindo asangakhale munthu amene akhoza kubwera patsogolo ndikanena kuti akhoza kuyambisa ma demonstration, mwina sakuziziwa mavuto awo. Kotero kuti aboni kalindo sioyenera, ndipo kutsogolo kuno aboni kalindo amve zimenezi kuti chikhoza kuachitikira china chake chimene sikuti chikhala choti chikwalondola iwowo ayi, koma ndi ma conditions aku khoti amene adapatsidwa mu bail condition yawo. Kotero kuti akamapanga ngati kuti anthu sakudziwa, mwina auzidwe kuti adziwe before 30 August. Chimene tapeza pa ground, tapeza kunena kuti aboni kalindo ayambisa chipani achiyamba ngati pressure group imene akuitcha kuti Malawi First, ndipo pressure group yawoyo apanga chipani chimene iwowo akunamizana ndi abeni longwe kuti nde aboni kalindo president, vice president Ben Longwe. Now secretary general ndi Redson Munlo. Treasure general Sungi Chuma ndi achimwemwe mphepo, akuti anthu folo amene ayambisa chipani ndi akuchitamo cox anthu ena amene alipo kuti apange chipani chija achipange register. So mukufuna kwawo kuti achuke, akufuna azipanga nkhani zokhuzana ndi ma demonstrations kuti azina kuti akumenyera nkhondo a Malawi, ndi cholinga chonena kuti kutabwera zisankho adzawapase voti. Tsopano timafuna tinene ichi kuti zonse zimene akupanga aboni kalindo, zimene akupanga Ben Longwe, zimene akupanga Redson Munlo, zimene akupanga achimwemwe mphepo, anthu onsewo akupezeka zichazonena kuti ali ndi belo nthumba, ndipo milandu yawo sidathe imene adalakwira kumbuyoko. Ndi zinthu zija zikakhala kuti anthu aja akungokumbutsidwa kuti ayayi tabwerani ndi kuchita revoke bail condition ya bail yawo ndi kumapita kumaula, akufuna azanena kuti akutimanga ma activist
pamene amalawi mukuyenera kuti mudziwe kuti anthuwa ali ndi chilonda kale. Mukumbukire kunena kuti achimwemwe mphepo ndi aja anali mu gulu la anthu 13 amene adamangidwa ndipo adakhala kumaula kwa 14 days kenako anatulusidwa ndipo aja amayendera belo yawo. Ndi iwo aja sakufuna kuti azimva bwinobwino kunena kuti ali ndi milandu imene sakuyenera kupanga china chilichonse ngati ma demonstrations kufikira milandu yawo itatha. Lero akufuna kumanamiza amalawi. Now langizo ndilonena kuti tangopangani chipani ndi kuchita register ndi kumapanga misonkhano ndi kumanena zoyipa za chipani cha MCP. Koma enafe tikufuna tinene ichi kuti ngati kuli chipani chimene chili reformed, rebranded panopa ndi MCP. Kaya munena kuti tadya ndalama kuchokera ku MCP, koma ndikunenesa pano pa zimene ine ndapeza pa ground. Chifukwa chani ndikunena izi? Ine nditangobwera ndikunena kuti a Dr. Saulos Cross Chilima akuyenera kuti achite resign kaye pamene milandu yawo ili ku khoti, kuti asamapite ku khoti ndi ma resources aboma ndikumapita kumene kuja. Chifukwa zimene zikoza kumaopsezaso majaji kuti munthu amene akupita kumene kuja ndi vice president wa dziko, ndikuti even chigamulo chikhoza kubwera mokondera osati mwa chilungamo chifukwa choopa kuti munthu ndi vice president. Ndiye ngati iwo aja akudziwadi kuti sadalakwe achite kaye resign kuti achite pave way for mamilandu yawo yonse ija ikatha azabwerera pa mpando. Koma ma intimidation, koma kuopsezedwa kumene ndidaopsezedwa, mafoni amene ndidalandira, ziopsezo zimene ndidalandira, ena akuluakulu amene ndithu onena kuti amakhala pafupi ndi a Saulos Chilima kumachita kubwera ndikunena kuti tikutumizira anyamata akugwiregwire. That is not democracy imene ikuchitika mu UTM. Tikakamba nkhani yonena kuti apita Mutharika akuyenera kuti achite resign, aitanise convention kuti chipani cha DPP chikhale chonena kuti chogwirana bwino, achinyamata achitenge azipita nacho kutsogolo, ikhale ngati game ya relay race. Koma ndekuti kuli kuopsezedwa, koma ndekuli kupangidwa maaudio, tikukhapa, tikupha, tikunyenya, kusonyeza kuti the UTM, the DPP not rebranded. And kumakadabwa ndithu kuti ngakhale IUDF amene amaona kuti even leader wawo atupele muluzi ndi munthu amene amalolera ma concerted views. Koma ndekuli kutukwana, koma ndekuli kulemba anthu IUDF kulemba zinthu kutumizira kuma WhatsApp, tikupha, ufa iwe, kutukwanidwa, zije zoti kuganiza kuti kodi mene amapangira abeni longwe. Kumachita kufika potukwana state president Dr. Lazarus Chakwera kumamuchula kuti ndi chitsiru, kumamutukwana anyani inu, kumamutukwana president. Akadakhala kuti anali IUTM, akadakhala kuti anali a DPP, akadakhala kuti anali IUDF, abeni longwe akadafika kufika siku la lero. Nchifukwa chake ndikunena kuti MCP is now rebranded, ndipo anyamata awo ali disciplined. Ngakhale amapezeka zije zoti kufuna abeni longwe, aboni kalindo, kumabwera kumanama kuti anyamata akukumana apangana zakuti aboni kalindo by now akanakhala atagwiridwa kale atamenyedwa ngati mmene anapangira a DPP paja adamenya. Ndipo iwo aja adatenga tomato sauce ndi kuzipakapaka thupi loseri ndi kumaonesa ngati kuti iwo aja avulazidwa kwambiri nthawi ya DPP. Ikadakhala kuti idali ngati MCP imene anthu timayidziwayo, ndikukhulupirira kuti akadakhala aboni kalindo ngakhale kuphedwa kumene akanakhala ataphedwa ndi mmene amakhala kuyankhulira zinthu mmene amayankhulira. Mukhoza kundiyikira umboni ngakhale atakhala kuti ndi a Redson Munlo akanakhalanso kuti apangidwa chimodzimodzi.
koma tikamanena kuti MCP now is reformed, sikuti tikuyankhula izi kunena kuti kapena talandira ndrama kapena chani, koma ndi zimene tapeza pa ground, komanso zinazo zandichitikira ine ngati Frederick Bile Malata, kunena kuti kungoyankhula maganizo ku chipani cha DPP, koma ndiye kuti ameneyo asapezeke pa msonkhano, ameneyo asapezeke ngakhale pa maliro amene alionena kuti malirowo sikuti ndi omalirayo sikuti ndi wa DPP, onena kuti ndi wa DPP, koma iweyo ukupita pa maliro paja ngati munthu onena kuti ukupita pa maliro, koma manong'onong'o apezeka bwanji pano amene tagwiragwirani chanchani tingogwiragwira. Mumugwiragwira ndani? Kusonyeza kuti DPP is not reformed, UTM is not reformed, UDF is not reformed. Pamene anthu amene akupezeka kuti ali reformed ndi amene atusamawaembekezera. Ukapeza kuti MCP pano ngati pali president amene watukwanidwa, kutukwanidwa, kunyozedwa, ngati kuti munthu amene sakuchita perform ndi kumatukwanidwa daily ma audio ma social media, ndi kuti ndi Dr. Lazarus Chakwera. Koma ukapeza kuti palibe amene akupezeka kuti akumenyedwa mwa direct, momachita kuoneka kuti munthu uyu wamenyedwa, because zina zimakhala zonena kuti zikachitika zikhoza kutheka kuti ngati ineyo Malata ndikhoza kukhala ndi adani anga amene akhoza kundipanga chipongwe, ndipo akandipanga chipongwe sizingakhale kunena kuti ndikhoza kunena kuti andipanga chipongwe ndi MCP, kapena andipanga chipongwe ndi DPP, andipanga chipongwe kandi ya UDF, andipanga chipongwe kandi ya UTM, andipanga chipongwe kandi ya ndani. Koma pali zina zimene zimakhala tisachitika direct, zomachita kuoneka kuti chifukwa boni kali ndi wayankhula zakuti ndipo MCP amenya pakuti, ndi zimachitika zimenezo. Koma mukaona kuti angosiyidwa andi akuyesesa kuti ine ndili pakuti, namba yanga ndi yakuti, kati mukundifuna mundipeze, cholinga chonena kuti achite provoke anyamata MCP aja, cholinga choti awalondole, awapange chipongwe, abwere azinena kuti MCP is not reformed. Tiyeni tiyamikire pamene pali chabwino, kunena kuti utsogoleri umene akupanga Dr. Lazarus Chakwera, maka pomafika pa podium ndi kusayankhula mwano, ndi kusatukwana wina aliyense, koma ndikungoyankhula mfundo zawo, ndi kumaseka msonkhano, zimene zikupereka picture ina ya utsogoleri wa dziko la Malawi umene siungangopita opanda kuziyamikira. Ngakhale zinthu zitakhala kuti zikukwera mtengo, koma pamene pali amati kudya masamba pali mtendere, ziposa kudya nyama pali udani. Kudya masamba pali mtendere, ziposa kudya, kapena kudya masamba pali chikondi, ziposa kudya nyama pali udani. Dziko la Malawi likhoza makhala kuti likuvutika munjira zina, kumapezeka kuti mwina likusowa kaya ndi maforex, kaya likusowa mafuta, kaya likusowa chimanga, koma chifukwa cha mtendere umene ulipo, kuli bwino kumadya masambawo, kuli bwino kumavutika pali mtendere, koposera kuti tizidya nyama koma tilibe mtendere, kumaphedwa, kumamenyedwa, kumatani, koma zinthu zikumapezeka kuti zikuchipa, zikutani, palibe mtendere, ndikuti sizingayende. Tinayenera kuti tivomereze. As of today tithokoze kunena kuti muziko muno mwalowa mafuta ochuluka kwambiri agalimoto, ndipo kupezeka kuja kuonena kuti zifukwa zimene anthu akunena kuti tiyeni kusewu tikaende, ziko muno mulibe mafuta. What if mafuta aja akakhala kuti apezeka, ndikumathira anthu muno bwino ngati mmene akuthirira? Sikuti kupezeka kwa mafuta kuja kukupezeka mafuta chifukwa chonena kuti wina akakupanga ma demonstrations, koma chifukwa chonena kuti someone somewhere is leading the country. Leadership imafunikira pa china chilichonse. Pamene pali mavuto, munthu amayenera kuti azibwerapo ndi kukonza mavuto, kupeza solution to the problems. Osati munthu kungokhala basi kumaganiza kuti even muchipani mwako muli mavuto, koma kulephera kwakonza mavuto and you come and say kuti ndifuna ndikasogolere dziko. Ndikuti dziko likakhala ndi mavuto uzangoyang'ana. Chifukwa chake timanena kuti ngakhale a Professor Arthur Peter Mutharika adalephera kulamula dziko lino pololera kuti mavuto amene amapezeka asamapezere ma solution to the extent kuti anthu mpaka kumapanga ma demonstrations, Jeni Asa atule pasi udindo sanayendese bwino zisankho, ndi kumamubakira ndi kumusiyabe mpaka kukapezeka kuti kuonongesa upresident wawo.
zimene zija zimapangisa kuti zinthu zisayende bwino. Chifukwa chake timanena kuti mavuto president aliyense amatha kukumana ndi mavuto osiyanasiyana amene amakumana na, koma it takes the leader how angachite handle the situation at hand. Kusowa kwa mafuta kumene kuli mdziko muno kuli wesi panopa kusiyana ndi mmene anasowera mu nthawi ya Bingu Mutharika, kusiyana ndi nthawi imene anasowera mu nthawi ya Peter Mutharika. Koma the way the leadership is handling the situation palibe amene akukwiya. Ngakhale anthu atabwera ndikunena kuti tengani zigubu, kaloweni masewu, tiyeni tikatseke ku State House, tiyeni tikatseke ma airport onse, mkonse kumene akuchokera chakwera tikatseke magalimoto. Nobody amatenga galimoto ndi ukasiya, chifukwa choti kuti amaona the way anthu akuchitira handle the situation. Ngati panopa ma demonstration akuvuta kuti anthu atuluke, chifukwa akuona mene anthu akuchitira handle ma situation amene ali. Anthu kudandaula chosani minister wakuti, chosani minister wakuti ndi wakuba, ndi ukapezeka zichezonena kuti president ndikumvera ndikuchosa ma minister. Namaganiza kuti okay, awawa tikangwanena kuti minister wakuti achoke, minister wakuti achoke, minister wakuti achoke, ndikuti president wathera pati, wathera pomwepo. President uja kutenga ma minister amene aja ndikuwachosa, ndikuwasiya outside cabinet. Koma ukapezeka kuti president uja is still the president of the country, is still leading the country despite kuti wachosa anthu amene Malawi amaganiza kuti akachosedwa awa ndikuti president watha. Tikufuna tizidziwa kunena kuti mpando wa president ndi wotetezedwa kuposera china chilichonse chimene chili mdziko muno. Ndipo president Malawi asiyana mwina ndi maiko ena. If you go ku South Africa, anthu achipani amatha kukhala pansi ndi kunena kuti tiyeni timuchose president, malamulo wako alola. Pamene ku Malawi kuno sizosatheka. Ndipo pamufunika kuti tikamapanga ma program athu tiyeni tizichoka pa social media, tizibwerera pa ground ndikuona kuti kodi anthu aku ground akuti chani za ine. Ngati mmene adanenera Yesu kwauza ophunzira ake kuti anthu amati akandiona ine amati ine ndine yani. Inunso abonika lino tapitani, tachokani pa social media, tapitani ku ground mukafunse kuti kodi anthu amati akandiona ine amati ine ndine yani. Kodi abonika lindo, abeni longwe, anthu amati akakuonani amakuonani ngati inu ndinu ndani. Kodi Redson Munulo, anthu amati akakuonani amakuonani ngati inu ndinu ndani. Kodi inu achimwemwe mphepo mati anthu akakuonani amakuonani ngati ndinu ndani. Inu agemu chenja, inu amutolo kamukuti agandani, amati anthu antanyiwa, anthu amati akakuonani inuyo amati inuyo ndinu ndani. Mumazika pati pamene mukumaziona inuyo kunena kuti mukamayankhula pa social media, kodi pa ground pa anthu akuti inu ndinu yani. Ine ndine Frederick Bire Malata.